Memperingati hari ulang tahun Gerindra ke-11 tahun 2019, Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerindra Banjarmasin melaksanakan kegiatan donor darah wan bersalawat serta jua memberikan sembako kepada anak panti asuhan di Banjarmasin. Memperingati HUT Gerindra ke-11 tahun 2019, Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerindra Banjarmasin melaksanakan kegiatan donor darah wan bersolawat. Kegiatan yang dilaksanakan di kantor DPC Partai Gerindra Banjarmasin, jelang tengah hari Selasa 5 Februari 2019 ini, kada hanya dihadiri bebuhan kader partai, tapi jua dihadiri puluhan anak panti asuhan. Hampir sabarataan kader Partai Gerindra Banjarmasin menyumbangkan darahnya. Bahkan Ketua DPC Gerindra Banjarmasin M. Yamin pun turut mendonorkan darahnya, sehingga puluhan kantong darah terkumpul di box PMI Banjarmasin. Nah, itu juga ekspresinya. Nah, kayak apa aja. Ini datang bulan ya. Kamera, kamera jadi sampai habis tadi kan. Ketua DPC Gerindra Banjarmasin M. Yamin wayah ditakuni Prima TV memadahakan, HUT Gerindra ke-11 tahun ini diisi dengan kegiatan donor darah wan solawat bersama jua memberikan sembako kepada anak panti asuhan di Banjarmasin. M. Yamin berharap donor darah wan sembako ini akan bermanfaat bagi nang memerlukannya. Kegiatan ini pun sebagai wujud rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sebagai partai besar di Kalimantan Selatan. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin ini pun menginginkan supaya kader Gerindra tetap kokoh wan solid di bawah kepemimpinan Prabowo Subianto. M. Yamin yakin Partai Gerindra mampu kembali meraih suara terbanyak di Pilpres wan Pileg pada 17 April 2019 nanti. Acara HUT Gerindra yang ke-11 ini kami dari DPC mengadakan sedikit kegiatan. Kegiatan yang bertemakan adalah pemberian donor darah dan juga mengumpulkan anak yatim piatu dan memberikan bantuan, dan juga kami pada hari ini juga mengadakan zikir bersama dan doa bersama, yang mana kami adalah memberikan, artinya mendoakan, mengenang para pahlawan yang sudah memperjuangkan negara bangsa Indonesia ini seperti ini, dan juga kami juga mendoakan khususan kepada Bapak Prabowo Subianto dan Bapak Sandiaga Uno dalam menghadapi pemilu ini kuat dan tegar dalam menghadapi semuanya apapun yang terjadi, dan kami khususnya berjuang di daerah kami untuk kemenangan beliau nantinya di 2019 ini di 17 April. Sekretaris Jenderal DPD Partai Gerindra Kalsel Nahwan berharap kekuatan nang digalang bebuhan kader dari provinsi hingga kecamatan di Kalimantan Selatan ini akan semakin solid dalam menghadapi pemilu 2019 nanti. Harapan kami pada ulang tahun kita kali ini yang bertepatan dengan menjelang Pilpres dan Pileg, buat Gerindra akan memperkuat, khusus Gerindra nih, memperkuat infrastruktur dari provinsi, kabupaten kota sampai dengan kecamatan sampai dengan desa. Itu hal yang pertama. Saya itu nanti berkenaan dengan pemenangan baik Pilpres maupun Pileg. Pemotongan tumpeng wan wadai bergambarkan lambang Partai Gerindra ini pun menjadi bertambah semaraknya HUT Gerindra ke-11 tahun 2019 ini. Ini ada piringnya nih. Selain itu, turut dibagikan pula sembako untuk anak panti asuhan di Banjarmasin. Ini adalah panti asuhan Kamil dan telah menerima. Bah, lihat sini, Bah. Bah, lihat sini, Bah.